Siya phambili bathandekayo ngesifundo sethu esiletha ithemba ekufeni. Lamhlanje singena kusifundo sesine, mina engikhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo. Nxosa engilabo ubana baziveze. Ngiyalibingelela bathandekayo ngegama likaJesu ozayo masinyane. Siyabonga ukungena esifundweni sesine okhulumayo nguTalent Ngcobo. Suku oluhle njalo bathandekayo benkosi ukuhlangana esifundweni esinika ithemba phakathi komhlaba esikuwo okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani balaleli, siyalamukela esifundweni. Okhulumayo nguSikhathele Ncube. Asicimezeni sikhulekeni. Baba wethu osezulwini, Siyabonga ukubana susihlanganisile njalo ukubana sifunde isifundo sakho. Singani ungasihumutshela sizwe khona kanye ofuna sikuzwe ngosuku lwanamhlanje. NgoJesu ngiyakhuleka. Amen. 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 Siyabonga bathandeka ukubana sihlangane njalo kuleli iviki elitsha lapho esikhangela khona ithemba leTestamenti elidala ithemba leTestamenti elidala. Akusibalele amaHebheru ngu-11 uvesi 17 levesi lika-19. AmaHebheru 11 verse 17 thi ngokukholwa kwathi uAbrahama elingwe nguNkulunkulu wanikela uIsaka njengomhlatshelo. Yena owayamukele izithembiso wayeseseduze ukuba anikele indodana yakhe eyodwa njalo eyiyo kuphela. Lanxa uNkulunkulu wayethe kuye ngo-Isaka kuzavela inzalo yakho owayithenjiswayo. U-Abrahama wanakana ukuthi uNkulunkulu wayengabavusa abafileyo. Njalo nxa kuze njalo nxa kuzekelwa wamamukela uIsaka evela ekufeni. Wamamukela uIsaka evela ngaphi? Ekufeni. Ekufeni. Kambe umbhalo lo utshoni? Kungenzeka njani umuntu ongasekho abuye abe khona na? Osengumlotha abuye aphile na? Umuntu owafa kudaladala abuye aphile njalo abonakale enguye mpelampela na? Nxa sikhangela isihloko salamhlanje ithemba eTestamenteni elidala, kuyini esikufumanayo kula amavesi lakule isihloko salamhlanje na? Mina ngiyabonga balaleli lababukeli labafowethu lapho ukuthi uNkulunkulu ulokhe eziveza ukuthi indalo ivele kuye. Sifunda ngo-Abraham okuthiwa ngubaba wokukholwa ukuthi yena laye wawazi ukuthi kuthenjwa uNkulunkulu. Nxa esiyanikela uIsaka wayekwazi ukuthi umlimi uvele uthi kabulali. But ngenxa yokuthi wayethena ngifuna umnikelo kuthiwa wayekholwa ukuthi angaqeda umsebenzi wokuthi anikele umntanakhe uzahlala phansi athi nkosi wena olamandla okuvusa owadalayo mvuse ngihambe la ekhaya. So ngenye indlela sifunda ukuthi indaba yokuphila ikuNkulunkulu lokuvuka kuzehlule kanjani nxa wadala. Kambe ungabumba inkomo yomdaka ungayisikhonya anti uyahlifiza ubumbe futhi eyinye anti ungola amandla akhona. So indaba yokuvuka singayesabi nxa kuthiwa ithemba lesizimele dala babethi lanxa bephakathi kwezinhlupho bekwazi uNkulunkulu ukhona njengo-Abrahama wakholwa ukuthi uNkulunkulu ulamandla. Ungaya kumaHubo lapha ngu-33 verse ngu-6 lo-9 iyatsho ukuthi impilo yeza ngoNkulunkulu edala kungalalutho ngelizwi wadala. So uNkulunkulu nxa wayenelisa ukuletha impilo kusuka entweni engekho ngelathini ex nihilo kutsho ukuthi lakathesi ngaze sitshabalale uyasibuyisela ngoba amandla kuye ephile kuye. Inhlanhla ukuthi vele thina sikhona. Sithina vele sikhona. Ingaqaleli phansi. Akusifundele ngokucacileyo uPsalm 33 verse ngasisekaneni etshiwo ngumfundisi la. Amahubo ngu 30 33 verse ngasiseleka 9. 3 ivesi ngelika 6 lelika 9. Yona ngelizwi likaJehova amazulu henziwa. Unkanyankanya lwezinkanyezi ngomoya womlomo wakhe. Uyawaqoqa amanzi olwandle awathele ezindiweni. Athululele izinziki zolwandle eziphaleni. Mhlaba wonke kawesabe uJehova. Hallelujah. Akuthi bonke abantu bomhlaba bazithobe phambi kwakhe. Ngokuba wakhuluma. Kwahle kwaba khona. Siyabonga uDube sehle wayicacada indaba ukubana hayi singesabi uJehova ongumnini impilo, impilo evela kuye. Singaze sife uzakubuya njani ayilethe njalo impilo ezimpilweni zethu. Thanda bona ngitsho ukuthi kuleli viki bathandekayo sizawukhangela ngokuvuka kwabafileyo ngengcazelo yeTestamente elinjani elidala. Kuvamile ukubana sikhangele iTestamente elitsha ukubana hayi yilo ikhuluma kabanzi, kodwa indaba yokuvuka isukela kade Testamente elidala. Angazi kuloko kukhona okunanzeleleyo khonapho. Yes, okutsho ukuthi khona akuvumi ukuthi ngehlukanise ngithi mina ngizakholwa iTestament elidala elitsha ngizakulitshiya, ngoba siyakuthola ukuthi indaba isukela emuva, iTestament elidala ekhuluma ngethemba lokuvuka kwabafileyo. Yes. Siyabonga. Akusifundele uJobe ngu-19 verse ka-25 lo-27 sibone ukuthi abaphila kudala kuyini abakunanzelelayo ngendaba zokufa ngokubona uNkulunkulu. Jobe ngu-19 esincane ngesika 25. Ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila, lokuthi ekupheleni uzakuma emhlabeni. Kuzakuthi nxa isikhumba sami sesibhujisiwe, kodwa ngikuyo inyama yami ngizambona uNkulunkulu. Mina ngokwami ngizambona ngawami amehlo, mina hatshi omunye. Inhliziyo yami iyagubhazela ngokulangatha. Iyagubhazela ngokulangatha. Amen. Singakakhali awusuvulela uJohane 1 verse ka-18. Johane ngu-1. Yes, sisacabanga sayivula leyo. Asike sikhangele ngokucwayisisa ivesi esanda kuyifunda. Ngibona le ivesi isinxusa ukuthi siyene emangcwabeni khathesi. Singaya emangcwabeni sifumanane ngaphansi kwamangcwaba ngendlela uJobe akhuluma ngayo. Asike siye emangcwabeni. Engcwabeni balaleli lababukeli kuvele kulamathambo. Kulamathambo. UJobe okhulumayo impilo yakhe siyayazi abaningi, lanxa ungakhonzi abaningi liyazi ukuthi uJobe ngomunye phakathi komhlaba obhalwe eBhayibhelini owahlukuluzekayo kangaka waze wasala segugudeke enyameni yakhe. Ukhupha amazwi la ngemva kokubana lo mkakhe sethe ngcono uthuka umlimi ufe, athi hayi lanxa ngibolile nginje emzimbeni ngiyamazi uyaphila, ngoba impilo yakho azivela kuNkulunkulu, kayiveli kusendo lakini kodwa kuThixo. Yikho ethi ngiyamazi lanxa sengibona ngizambona ngamamehlo. Nanti ithemba balaleli. Ngenye indlela uJesu esiza asimboni sehlukene, kumbe awuziboni usezulwini, uzambona ngamehlo akho ngoba uyeza lokho akutsho uzagcwalisa. uJobe uzama ukusivezela ukuthi hayi bazalwane, vele ezulwini kuzahanjwa abantu bephila bengafanga, uzambona ngamehlo, kahambe ngumoya. Uzama ukutshela ukuthi kasihambi ngenye indlela, sihamba sisemdumbini wethu singabantu siphila, amehlo ekhangele simbone uJehova. Siyakuseni akutsho ukuthi yena nxa singena emathuneni kuyasala kuceciswa amathuna, kodwa phakathi yabe sinjani? Sesitshabalele. Utsho ukuthi lanxa senginjalo inyama yami sikhukhuzwe yasala ingasekho. Ya, ngikhumbula ngike nganxuswa komunye womngcwabo ngisiyangcwaba umuntu wayefe kudaladala. Bathi besiyamemba lana umuntu kwathathwa inhlabathi, uthi uhulumende uthi a-a nxa futhi lenze reburial thatha lenhlabathi liyeyenzisa i-DNA. Yenziswa leyo DNA yaveza ukuthi inhlabathi leli ifaka lapha nguzibani ngokwakhe, sokukhuluma inhlabathi ya uje uthi lanxa sengifile i-DNA yami izafakaza, ngizakuvuka. So DNA ingaso nhlabathi. Hayi, siyabonga lokho. Akusifundele uJohane 1 verse ka-18 uma ubefuna ukukhuluma. Yes, mina ngiyathatheka khona. Ngiyathatheka ngoJobe ekuhluphekeni okunjengalokho adlula phakathi nakwakho. Nxa sifunda uverse 6 lo-7 ukuthi khona waba ngumuntu owagulayo, walahlekelwa imfuyo yakhe, walahlekelwa ngabantwana, njengoba lisitsho ukuthi wakhukhuzeka ngitsho lasenyameni. Kwandile ukuthi ukuhlupheka kungasigabhela kwesinye isikhathi siyabona sengathi uNkulunkulu silahlile, kwesinye isikhathi simdele siphume endleleni yokukholwa. Kodwa uJobe uyangithathekisa, uthi ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Uyaphila. Powerful. And uma enjalo eqinisweni akula okumtshintshayo. Powerful. Awusifundele uJohane 1 verse 18. Kakho osewake wambona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu onguye yedwa oseceleni kukaYise usemenze waziwa. Kakho okwambona uNkulunkulu. Kanti uFirst Timothy 6 verse ka 16 abesesivezela ukuthi okwenza simethembe uNkulunkulu ukuthi wehlukile lo muntu. Uthi yena yedwa olokungafi ohlala ekukhanyeni ongela kusondelelwa ongazange abonwe muntu ongebonwe kakube kuye udumo lamandla angapheliyo. Amen. Itsho njana leyo verse. Sengisa lapha mfo kaNcube akade uyikhuluma iviki ephelile laphana ukuthi abantu bayabuyisa abantu ozakuyisa nguNkulunkulu kuthiwa nguye ongafiyo. Nxa sifuna ukuthi singafi asikhonzele ongafiyo ngoba ukhokho wakho sowafa. So yena yedwa ongafiyo sizakuyambona nxa esesiza. Hayi ngabe umuntu uyasisiza sikhonze yena ongafiyo. Ukhokho wafa wehlule ukuzivusa. So angakugcina njani yena wehlule ukuzivusa? Siyabonga ukuthi sikhonze uJesu onguye owathi sefile wavuka. Amandla wona lawo ulawo okokuthi sisaphila sikunanzelele la kuTestament elidala ukuthi nxa sisaphila kumele simkhonze ukwenzela ukuthi Atshona amazwi kaJobe ngo-13 verse 15 lapho ethi yena noma engangibulala ngizakwala ngiyethemba inkosi yami ngilonde izindlela zami. Atshona lawo magama usetshilo ngamafitshane udadewethu la. Yes. Ungananzelela abantu abayesaba ukufa kumbe ngingathi abantu othi nxa ngisesaba ukufa nxa ngisesaba ukufa kutshengisa ukuthi ukukholwa kwami kakweyamanga kulowo olamandla okungivusa. Nxa uJobe uveza ukuthi ukufa kakwesabi ngoba uyazi ukuthi yes kahle ngiye uAbrahama khawapha. Abrahama kuthiwa okwenza waba lesibindi sokuthi abulale uIsaac kwakungayisikho ukuthi uyahlanya kodwa wayethethe uThixo elizwini lakhe ukuthi uThixo uthe bulala. Ekwazi ukuthi uThixo ofanana uthe ngoIsaac lowo yikho inzalo ezanjani ezakwanda khona. Wayekwazi ukuthi uNkulunkulu angazethi ngibulale kutsho ukuthi uzamvusa ngiqhubeke. So wayengela uvalo lokuthi lowo muntu afe. So ukwesaba ukufa kutshengisa ukuthi mina kangikholwa ukuthi uJesu elizwini lakhe uthe ngingafa uzakungvusa. Yikho ngisesaba ukufa ngoba ngile limitation yokuthi uJesu nxa ngingafa angehluleki ukumvusa. Kodwa nxa ngikholwa ukuthi elizwini lakhe uthe ngiyavuka ngitsho lokufa kangiyikukwesaba. Kunjani? Ake ningitshele abantu abaningi bahlanganisa ukuthi ungabona umuntu esehlelwa yishwa elibuhlungu kusho ukuthi unecala. Sithini ngempilo uma sibona abangelacala behlupheka njengoJobe owafelwa ngabantwana, wachithekelwa izisebenzi, wachithekelwa yinotho yonke lakho konke okuningi. Sisithini kambe nxa sengifele nga uNkulunkulu ngifulathele yini? Ngingoneni kuNkulunkulu? Kambe kuza ngokona yini? Akunjalo balaleli ababukeli. Akuzi ngokona. Ngiqalise evesini oyikhulumile kuqala. Lanxa engigwaza ngizakumthemba kunjalo. uJobe wakhuluma ngolimi ngemvelo yomuntu. Umuntu angahlupheka ukuthi uNkulunkulu nguye onsenjayile. Amanga kaSathane lana okugcona umlimo. Ufuna aphume ngabantu. uJobe ayekutsho ukuthi lanxa uNkulunkulu evumile ukuthi ngihlupheke wale nguNkulunkulu. Ufelwe wale nguNkulunkulu. Ulambile wale nguNkulunkulu. So uJobe ufuna ukuthi umthembe kunjalo. Akuveza uJobe siphakathi kwempikiswano enkulu emhlabeni eyokulwiswa kukaNkulunkulu lesimilo sakhe eliswa nguSathane. So uJobe uthi hayi lanxa ngiphakathi kwempi mina ngiyimi engidindwayo ngifuna ukulunga uSathane ngidinda ngizala ngimkhonza ngoba uvuko lukuye kalukho emhlabeni. Siyabonga. Akulahlupho uhluphe kangakanani. Uvuko lunjani? Ngiyathatheka khona ukuthi impi iphakathi kwaKristu loSathane. Yebo ungaba nguwe olwiswayo kodwa indaba kayisuko. Nxa sifunda khona phana kuvesi ngu-6 inkosi yathi kuSathane khangela usemandleni akho uchiye ukuphila kwakhe kuphela. All right. Wathi ungenza konke okufunayo kodwa utshiyeni Ukuphila. kwakhe. Ngenye indlela siyavumela ukuthi wamvumela. Yes, yeah. Wamvumela uJobe, kazange amdele uNkulunkulu. Wala elokhu ebambelele ngoba wayezwisisa indaba. Ya, nxa usukuKristu uzananzelela ukuthi usulokuzwisisa okujulileyo kokuthi impilo kayi ngokuhlukuluzwa komzimba kuphela. Sungahlukuluza umzimba, kuyiprocess yokususa isona esithile empilweni yakho. Anti uyabona manje. So uzathola ukuthi ungafelwa wena, ulokhu uphile, omunye umuntu afe oseduze kwakho. Umlimu ekuprocess yokususa isona esithile kuwe. Kuwe. So kumele sikunanzelele. So ofile kangcono kula ophilayo. Exactly. And wena ophilayo kayisikuthi osele ungcono kulalo osenjani? Osefile. Osefile. UThixo konke nxa singakufaka ku-context yesono esisuswa kithi, uzananzelela ukuthi empilweni esiyiphilayo, noma ngifele, kangisoze ngikuthathe ukuthi ngiyesinda abanye abantu, kodwa ngizakuthatha ukuthi ngincedise abanye abadlula phakathi kwakhona lokhu, ngoba mina indlela ngiyayazi. Ngisithi, Thixo, ezilonga isono sisuswa kimi, ngikhangele kuwe. Lokho kungihlaba emzimbeni kangisoze kungidangalise. Ngiyakwazi genuinely abanye uyathi sephakathi kwakho kuyabe kubuhlungu. Thina mhlawumbe nxa sikhuluma vele le situation yakhona siyabe singayizwisisi. Lakathesi. Ngoba umuntu lwana uyabe edlula phakathi kokujula kobuhlungu bempilo, kodwa nxa lwana umuntu engaba lelihlo lokuthi ngidlula phakathi kwalokho, uThixo udila lokususwa kwesono empilweni yami, zonke izinto ziya Ekela ngithi, bathandekayo, indaba le esixoxa ngayo kwesisikhathi ingaba lula njena ngikhuluma emlonyeni wami, kodwa abantu nxa sebefile basala abanye sebegula, abanye bahle bafe khonapho, abanye bahle basanganise ngitsho lengqondo zabo ngenxa yokufelwa. Singafunda ukuthemba njani uNkulunkulu phakathi kobunzima empilweni zethu? Usetshilo, ufelwe, ungasasebenzi, ube lethemba enjengekaMartha ufe kuLazarus, wathi, "Kodwa hayi, ngiyakwazi uzamvusa umnewethu ngosuku lovuko." Waba lethemba, lethemba likaJobe lona lithana, noma engangibulala ngizakwazi ngisenze njani, ngethemba uNkulunkulu. Ngibonani kuJobe, bathandekayo? Ngihle ngilethe nje impendulo emfitshane. UJobe ngu-19 verse 25 kusiya ku-27 uyayiletha limpendulo. Number one, ithina ngoba ngiyazi ubani umhlengi wami unjani, ukhona. Wayesazi ngobukhona bukaNkulunkulu. UDube usitshilo, wathi okwesibili uJobe wayesazi ubana inkosi izakubuya. Okwesithathu, kuleli vesi uchapter kuzeni isiveze ukuthi kulokuvuka kwabafileyo, lanxa sengitshwabele isikhumba sami sesinyamalele, kulokuvuka. Asifumaneni ithemba, bathandekayo, ekwazi ubana uNkulunkulu uza kubaletha bonke asebelele emathuneni, as long as siyakufa sibambe isandla sikaJesu Kristu. Mfundisi Mndeni. Yebo. Nxa sikhuluma ngoJobe, ngifuna sisale sile umbuzo engizawuphendula, uziphendule khona ngapho. UJobe uthi, "Ngizakumbona uNkulunkulu." Ngizakumbona, yes. Ukhuluma ephihlika umzimba, ukhuluma esefelwe ngabantwana lemfuyo, ukhuluma umkakhe sethe thuka uNkulunkulu, kodwa asale bona uNkulunkulu. Kambe nxa siphakathi kwezinhlupho sibona ubaba? Ungasala ubona umalume lemfuyo, impilo yakho izaba khatshana lomndeni. Nxa sezinzima izinto, bona uNkulunkulu oduduzayo, oqinisayo, uza kubamba ngesandla, yonke into isale idlule, usale umbona oza kuvusa kuphela, kumele sale simbona. Lendlebeni ehlukuluzwa ngamazwi abangani. Kodwa wasala ebona uThixo. Kambe ubona ubani phakathi kwenhlupho? Nanso indaba, ubona ubani? Nanku umbuzo, bathandekayo. Ngiyakwazi bakhona phakathi ukuthi bayakhala, balalele, bayakhala, baphakathi kobuhlungu, abelokhu bembethe ingubo zenjani zokufelwa. Hayi, bathandekayo, kasimboneni uNkulunkulu. Amen. Okay. Okunye engikunanzelelayo nxa sifunda indaba kaJobe, babukeli labalaleli, abanye bathatha indaba ethemba leli elizayo njengokuthi indaba yabahluphekileyo kuphela abazakuyasula izinyembezi, ikanti-ke indaba yezulu yindaba yokuyabisela esasikuthathele sonke abahluphekileyo. Mhlawumbe okwamanje udlula ebuhleni, sonke lithemba lethu lokuthi sifuna ukubuyela kulokhu sasivele siyikho khona, siyekukholisa impilo eyivele sasiyilungisile. This is lokhu kuqine kakhulu lokhu. Kuyangithathekisa. Kutsho ukuthi kumele sibe le balance yempilo. Nxa into zitshelela physically ungaguli. Nxa into zitshelela ungela kufelwa. Nxa into zitshelela ulemali enengi. Kambe ziyatshelela yini ekususweni kwesono? Ziyatshelela yini ekuthini, ngoba kukhanya sile distortion eyokuthi nxa umuntu engela ma temporal problems sesicabanga ukuthi ngapha kwezesono uright, urighteous. Kukanti ke umuntu angaba layo imali, isono silokhe singasuswanga. Kube sokusithi umuntu ojula phakathi kwama problems, isono sisuswe kuye empilweni. So ngithi whether ule into zi-right temporarily, akucabangele ukuthi isono siyasuswa yini. Whether ujula phakathi kwama-problems, akuzibuze ukuthi isono siyasuswa yini. Whether umuntu omutsha unyathela kamnandi, usese-healthy, ungaboni ngani you are in control, ngoba kwazi ukuthi usaphila kumele isono sisuswe empilweni. Siyabonga bathandekayo. Engikunanzelelayo kulesi sifundo esiphuma kuso, lokho kuqinisa isihloko sethu sokuthi kulethemba, ngitsho ukuthi esemntu elinjani? Elidala, ngoba sibona uJobe elethemba lokuthi uzayibona inkosi yakhe, ya, eyibona imsusa emandleni ethuna. Akusifundele amaHubo ngu-49 verse ka-15. AmaHubo ngu-49 verse ka-15. AmaHubo ngu-49. Ivesi ngelika-15. Ithi lapha 49 verse 15, right. Kodwa uNkulunkulu uzayihlenga eyami impilo engcwabeni. Ngempela uzangithatha angise kuye. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uzahlenga umphefumulo wami emandleni endawo yabafileyo, ngoba uza kungamukela. Yayizwa indaba? Ya. Kuyini okwenza umhlabeleli abe lesiqiniseko kangaka esokuvuka kwakhe kokucina na? Ya. Ithemba labantu bonke kusukela kuAdam kuze kufike kithi, i-Old Testament le New Testament, kuze kufike kithi, yikuza kukaJesu Kristu. Endulo ngale bebekholwa kuJesu ozakuza azokufa esiphambanweni afele izono zomhlaba. Thina lathi sikholwa kuJesu owazayo wafa esiphambanweni, waya ekhaya ezulwini endaweni engcwele, wadlula waya endaweni engcwele engcwele, ozayo njalo okwesibili azosithatha siye ngaphi? Ezulwini for 1000 years. Ngokunjalo nxa ekhuluma ukuhlengwa kwempilo yakhe engcwabeni, uyazwisisa kusukela ku-Old Testament ukuthi uJesu kulesikhathi azabuya khona azosithatha. Nxa izimilo zethu zilungisisiwe ngokulunga kukaJesu, uza kusithatha asiguqule imizimba siye ezulwini for 1000 years. Bengifuna lapha singakayi phambili ukuqathanisa okwenza umhlabeli akhulume ngalindlela kuverse 15. Ungakhala kusukela verse ka-6 siya ku-14, udinga ubana ehlukanise phakathi kwabantu abamphethe kubi, phakathi kwabantu abaphila impilo, phakathi kwezithutha, ngatsho njani, ya, uthi maqwana lalabantu abayiziwula, yena ulethemba bani? Yes. Ekundadekisileyo kwabana kuvesi ngu-6 usiyafika ku-14, ungayi ku-15. Ulandisa indlela abantu abalezinto abazithembileyo. But kulamandla phela engcwaba angala ukuthi ulemalini. Naso indaba. Kulamandla engcwaba angala ukuthi abakini bahleli impilo enjani. Ingcwaba liyakuthatha ungene kulo kulento zonke. Yikho uma ulokuthi uDavid ethi, hayi, mina engikwaziyo uza ngikhupha kulawo mandla uma ngiphila impilo yakhe ngisaphila. So lapha ibhuku lelidala i-Old Testament izositshengisa ukuthi ingcwaba esikhala ngalo leli elithetha abafowethu, abazali bethu, omkethu, kalilamandla nxa ulo Jesu wavukayo engcwabeni. Nguye lekhiphe. So uthi uzangihluthuna ngikhuphe ngoba ngikholwa yena. Ngenye indlela umuntu oloJesu kimi ngumafavuke. Uvele uphile elekuphila. Lanxa esiyakufa kufa impilo ikuye ngoba kuhlanyeliwe uzaphuma engcwabeni. Kuqakathekile ukuthi sisaphila balaleli lababukeli sikholwe kuJesu siphile ngaye ingcwaba lilamandla singabanqobi ngoJesu. Into itsho u49 verse 10 uthi yena 49 verse 10 uthi yena uzakubona ukuthi labahlakaniphileyo bayafa. Lokuthi izithutha kanye leziphukuphuku ziyafa. Inotho yabo bayitshiyela abanye. Uyabona sesike sabo okay khulumani mama. Okay bensithi kuvesi 15 khona phana. Nxa esithi uza kungihluthuna elibeni, uza kungihluthuna engcwabeni. Kuba lokuhlanganiseka kwesinye isikhathi. Abanye bathi mhlawumbe ekufeni khonapho esifa sehle hluthunwa sesiya ngaphi sesiya ezulwini. Kanti ke lapho umhlabeleli ubesitsho ekupheleni kwesikhathi lapho umhlaba sugoqwa. Sesike sabona abantu belemali kodwa besifa beyitshiya imali emabhenki. Kayizange ithenge ukuthi bavuke. Ende kayisoze ithenge ukuthi bavuke imali leyo. Abantu belezinto eziningi kodwa izinto zona lezo abanye yizo ezibahambise futhi engcwabeni. Kodwa uJobe uthi mina ngiyazwisisa ukuthi umhlengi wami ngizambona kuphela nxa isimilo sakhe sakhelwe kimi ngisaphila. Nxa isono sisusiwe kimi yikho okuzathenga ukuthi ngivuke nxa ngiphile ngokukholwa kuye. Siyabonga abathandekayo. Engikuzwa lapha ukuthi inotho ayisoze ngisize esikhathi sokunjani sokufa. Ukuhlakanipha kungela Jesu akungisize isikhathi sinjani sokufa. Kodwa ohlakaniphileyo kakhangele esiphambanweni bathandekayo. Isiphambano sasisiza kufana nokubhenka impilo yakho kubhenki yezulu. Uzakuthi ekuzeni kwenkosi impilo yakho ubuye uyifumane njalo. Ngifikelwa ukuthi ngibuze umbuzo kubalaleli lathi. Khathi manje laba bathi bona thina siyavika ukufa. Bayathandela izinto ezandleni, emzimbeni, emzini yabo kufa kuvala ukufa. Kodwa lokho kufiwa. Amandla abalaleli ayengcwaba anqotshwa nguJesu yedwa kuphela. Kakula nyanga, kakula mprofeti, kakula mfundisi, kakula bandla elekhiyo kufa. nguJesu oyindlela iqiniso lokuphila. Yedwa qha. Siyabonga, siyabonga. Nxa lokho sikhuluma ngendaba yenotho. Ngiyathatheka kakhulu ukuthi inotho ikabili. Kule notho sikhuluma ngempahla yasemhlabeni. Ethi lanxa umuntu esesifa kangcwatshwa layo. Imota yami mzwana ngisifa kangeni la engcwabeni. Ngitsho konke lama certificate nangabe ngilawo akulawo kuzangena engcwabeni. Awungeni, yes. Kodwa inotho eyisimilo esiyazi uKristu yinotho yomuntu ohlakaniphileyo. Ngakho ngiyakhuthaza ukuthi balaleli lababukeli asidingeni inotho eyiyo ezakusiphathisa ukubana sibe khona ekhaya ezulu. Amen. Othi ngicacise lokhu njalo nxa sikhuluma ngenotho. Kwesisikhathi omunye engakuthatha sengani sithi thina ukunotha yisono. Ukunotha kasosono. Kodwa okukwenza kube kubi ukuthi uthembele enothweni ukusuthatha uJesu umfake ngaphi emsamo ngale. Inotho yakho mayingakwehlukanisi noNkulunkulu. uJobe wayenothe emangalisa yikho iBhayibheli lithi akula muntu wayelunge njengaye. Kodwa enjalo wayemazi uNkulunkulu wakhe. Notha mntaka kaNkulunkulu kodwa yazi uJehova wakho. Ungabi nguNkulunkulu ngenxa yenotho yakho ngoba nguyokunike yini inotho. UDube wathinta ngamandla kaNkulunkulu akukhupha ngaphi ethuneni. Phela ethuneni indawo ejulileyo bathandekayo. Amahubo ngu49 ivesi ngelika ngikhuluma sesithi mahubo 49 ufika kumahubo 71 ivesi lika 20 akusibalele. Mahubo ngo 71 1 year verse 20 verse ngelika 20. Yes. Thiyona loba usungenze ngabona izinhlupheko eziningi lezibuhlungu. Uzangenyula njalo ekujuleni komhlabathi. Hey. Uya phambili uzangenyula lanxa sengibona inhlupheko zonke. Atshoni la amazwi bathandekayo uma siwaqathanisa lo Psalm 49? Lithemba lokuvuka maqondana lokuthembela enothweni kweziphukuphuku. Sifundani kuPsalm 71? Udinga ukuvikelwa lethemba kuThixo egonjolozelwe yizitha labammangalelayo abathi uthiwa abantu abathi uThixo umtshiyile. Konke lokhwana kuyini esikufundayo bathandekayo ngaleli ithemba? UDavida laphana u-71 chapter yonke ukhuluma ngabantu abamhlekayo. Uverse 10 lo-11 ngethi abantu bathi uNkulunkulu wami sengitshiyile. Uzibone phakathi kwesisu somhlaba. Umhlaba lo uzibone phakathi kuyisisu. Aphinde azibone sefile, sephakathi kwesisu somhlaba okungaphansi komhlabathi. Uthi lanxa kunjalo sengisuke emhlabathini oligodi ngokuwelwa yisono, ngaphinda ngaya ngaphansi egodini lokumbelwa ngumhlabathi, kodwa ongalo lempilo uzangwenyula, anqobe izitha, azanqobe lesitha esikhulu esiyikufa. Esikhuluma kwiviki ephele ukuthi isitha sokucina ukufa sizakubhidlizwa nguNkulunkulu. So isinika ithemba lovuko la. Ukhuluma ku-Old Testament ukuthi hayi, ukuvuka kumele nguJesu siphambano ukuthi azayekufa. Engakafi wayevele eluvuko yena. So waye enika abantu bakuthi bakuveze kithi ukuthi singesabi ukufa. Nxa silo Jesu silempilo, silovuko njalo, ngoba ukufa kubangelwe isono, kodwa isono esinqotshwe nguJesu siphila ngayo. Powerful. Siyabonga, yes. Ngifisa ukuthi ngikhulume ngikuquqaba lwabantu abatsha. Nxa ngikhangela uDavid wayengumuntu wayeyikholwa inkosi. So wayehlangana lezinhlupho ekholwa ini? Inkosi. Inkosi. So uzananzelela ukuthi kwesinye isikhathi nxa ukhonza kuyakhanya ingani uphelelwe ngumphako. Abantu bayakhuluma sengathi uswele okokwenza. Bakhulume sengathi uthe ususwele okokwenza, wabona ingani umlimi nguye ongadanela kuye. Izinhlupho ezihlangana labantu abatsha abanjani abakhonzayo, abanye bayehluleka to hold the pressure. Ngithanda ukukuchallenge umcabango wona lo ukuthi kayisikho. Kufana lami nginje umuntu omutsha, ngazipasela kuhle uform 4, azipasela kuhle uform 6, kuningi engangingaku-applyela ngikwenze, kodwa okwenza ngabona ukuthi ngiphilele umlimi yikuthi ngabona ukuthi kumlimi uphila ngokususwa kwesono. So bantu abatsha, nxa kuyikuthi sukhetha ukuhamba lo mlimi, make sure you are firm ngedecision yakho, ngoba lapha sikhulunywa ukususwa kwesono. Ngaba lama-degree amaningi, akukho kubi ukuba lawo, kodwa nxa isono singasuswanga uzahlala ule pressure yezinhlupheko. Kukanti-ke nxa isono sisusiwe, kungaze kukhulunyweni, wena uthi, "Thank you, Lord." You are confirming ukuthi abantu laba belezinto lezi kabala kuthula, mina ngilo Jesu ngiyabe ngilokuthula konke, ngoba ngiyazi ukuthi isono siyasuswa. Amen. Siyabonga, siyabonga. Umhlabeleli uyangithathekisa la. Nxa bembonisa ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu uhlamukele, uyala, uyaphika lapho ukuthi haji, uNkulunkulu kandihlamukelanga. Nxa sifunda kusahluko ngu-71 khonapha, uyatsho ukuthi wayelami ngisesiswini sikamama. Nansi indaba. Wayelami ekuzalweni, ekukhuleni ngaze ngaba mdala. Umuntu omdala. Ulami. So engeke kukho balaleli lababukeli yikuthi nxa sokunzima kwesinye isikhathi uyavaleka, ukhohlwe lokuthi kati uNkulunkulu vele emuva leyo ngenzeleni, kodwa lapha Yokuzibonisa ekujuleni komhlaba. Yes. Lapho uDavida uyabuyela emuva, khumbula ukuthi hayi, engilaye ngiyamazi, ngisuke laye emuva, uhambo lolo engihambe lalo ngiyakwazi ukuthi lakathesi ukhona, ule plan, ule ndlela, ngakho indlula kimi. Ukuncindezela mbe lokufithizela ivesi akhuluma ngalo, uvesi ka-6 uthi yena ngeyame kuwe kusukela ngeyame kuwe kusukela ekuzalweni kwami, nguwe ongilondolozileyo kusukela ekuphumeni kwami esiswini sikamama, ngidumisa wena njalo njalo. Yikufithizela amazwi alethwa lapha. Amanye amazwi asinika khona uDavida ukuthi ungazibona sugutshizelwe kwabasekuzikini komhlaba, khumbula umlimi akwenzele khona izolo. Amen. Ungacabanga khona kuya kunika ukukholwa kakutsha, ubambelele. Cabanga ukuthi uThixo ngizelwe wangidlulisa lapha lapha, lakathesi ukhona. Ngusathane ufuna ukufaka iyezi elimnyama ukuthi ucine ungasaboni, but ungakhumbula izenzo zikaNkulunkulu kuyakhanya kuwe, uhambo lwempilo luyaqhubeka. Ah, ngithathekiswa indaba kaDavida yethemba yokuthi uzawungophula ekujuleni kanjani komhlaba. Akungifundele uyisango 26 verse ka-14. Uyefunda lo verse ka-19. Yes. Ngo-Isaya ngubani? U-26 verse 14 leka-19. Verse ngelika-14 lo 19. Ithi yona khathesi asafa. Khathesi ngizoqala ku-13. O Jehova Nkulunkulu wethu, amanye amakhosi ngaphandle kwakho ake asibusa, kodwa ibizo lakho yilo lodwa esilidumisayo. Khathesi asafa kawasaphili, imimoya leyana eyahambayo kayivuki. Wawajezisa, wawatshabalalisa, wesula konke ukukhunjulwa kwawo. Verse 19. Kodwa abafileyo bakho bazaphila. Hallelujah. Imizimba yabo izavuka. Lina elihlala othulini, vukani lihlabelele ngentokozo. Amazolo enu afana lamazolo ekuseni. Umhlaba uzabaveza abafileyo bawo. Umhlaba uza baveza abanjani? Abafileyo. Amabhathi uzabakhafula umhlaba abafileyo banjani? Bawo. Right. Umahluko ungaphi phakathi kwalabo abaya kubhubha phakade? Yesaya 14 verse 26 verse 14 lo Malachi 4 verse ka 40 ngisho lempande iza njani? Awuzukusala lempande. Lalabo abaya kuthola ukuphila okuphakade. Kulo mahluko bani nxa silalela amavesi nalawo? Amnadi, uyabona iBhayibheli liyasivezela ukuthi kulesikhathi lapho ukufa okuzakufa khona. Ukufa kuzakufa khona. Kodwa sibe sesivezelwa ke ukuthi empilweni esiyiphilayo lapha kwamele ukuthi umuntu aphile engakafi. Ungafi ungakafi. Kodwa ukuze ungafi ungakafi yikuthi uyamukele uJesu ongakupha ukuthula ungakafi. So that nxa usifa ukufa physically uphinde uphile njalo nxa esiza. So silento ezimbili la. Nxa ungela Jesu empilweni uyafa ungakafi, ngoba uyabe usesaba ukufa physically lobu ungakafi. Uhlala usengozini yokuthi uyesaba nxa usiba lama threat emkhuhlane lani, uyesaba uhle ufe ungakafi. So ufa kabili nxa ungela Jesu. Kodwa nxa ulo Jesu uphila kabili, uphila ukhululekile, usaphila khathesi. Nxa ungafa uyeza njalo ekuvusese ekhaya. Mfundisi Mlilo, akutshoyo kucabangisa uTimothy waqala ngo-5 verse ngo-6. Uthi lo ozithokozisayo ufile esahamba. Ozithokozisayo ufile esahamba. Njalo ukuthi ufile sidliro lami liso. Kuyabe kusithi isidumbu. But lapha ithemba lethu abafileyo bakho bazakuphila. Ngenye indlela ophilele Jesu uyaphila ngazafi ngoba uzakuphila. Ngoba impilo yakhe singakaphawuli uPhilip 1:21 othi kimi ukuphila nguJesu, ukufa yinotho. Ngoba ngiphila ngilo Jesu, ngingafa sengiyibhenki. Ebhenkiwe ngizabuya ngivuke. Balaleli lababukeli, umlimi kasize kasibeni ngabakaThixo, ngoba abafile bakaNkulunkulu bazakuphila. Ungabe ngabakasitha sikaNkulunkulu, ungaba kaNkulunkulu ungazufe uyabukazi ukuthi hayi sensiyalala. Ukhulu ozalo baba wafa kungemande egula iminyaka leminyaka, kodwa ngeThursday ubiza ama-church elder uthena ichurch ngesabatha lizayikhonzela emzini wami ngoba iviki ezayo ngiyabe sengilele. AbakaThixo bephila laye le date yokulala phose bayitshele. Kwakhonzwa ngesabatha, wathi bazukulu kaliye esikolo yabe senilele. Sathi khulu savuka sageza, nxa ngiphuma ngisemgwaqweni wathi waphendukani uselele ukhulu wenu, athi utshilo wathi aliye esikolo yabe senilele. So nxa ulo Kristu uyaphila impilo lebonus yokunanzelela impilo yakho, uyazi ukuthi sekumele ngilale. Abathandeka umlimi kasisize singaphili singala Jesu. Mina ngithathekiswa yilawa kuyo yonke inkulumo lokhu esikhuluma ngayo, lakho ukuthi kuvike eliphele lokhu esikhuluma ukuthi umoya uyabuyela kumnikazi, inyama iyabuyela emhlabathini. Kodwa nxa usufunda umzila wokugcina okavesi 19 uthi umhlaba uzakwenza njani? Uzabakhupha ngapha abafileyo, bazabizwa ezulwini. Hayi phansi. Uthini? Umhlaba uza kubakhupha abafileyo bawo. Yes. Eyami iversion ithi yena umhlaba uza kubakhupha abafileyo. Uza kubakhupha ngoba baphakathi kwawo. Abakho into ekhutshwayo ngephakathi. Ngephakathi. Ya uza kubakhupha abafileyo. Umhlaba la. Powerful. Kuyindaba ethathekisayo njalo ejabulisayo. Ngoba singakhangela ukufa. Yes. Ye kulula singathi singakwesabi kodwa njengabantu siyakwesaba ukufa. Kuyathuthubelisa. Ukucabanga nje umuntu uyathuthumela. Kodwa okungithathekisayo lokungithokozisayo ukuthi kuzafika lapho kuzaphela khona nya nxa sifunda. Nokuthi khona abafileyo ncwadi sifunda ku-Isaya ngo-26:19 abafileyo bazaphila. Izidumbu zabo zizavuka futhi. Kuthiwa bazahlabelela ngokuthokoza. Yes. Nxa siqala uma sifunda incwadi kaIsaya esingayo sifundani ngesimo somuntu maqondana loNkulunkulu nxa simqathanisa loNkulunkulu anti sike sakhuluma ukuthi yena ongenakufa nxa simqondanisa loNkulunkulu isimo somuntu ngelizwi kaIsaya chapter 40 ukwazi lokhu kukusiza ukwazi lokhu kuyakusiza njani ukwazi isimo somuntu phakathi kaNkulunkulu kanjani lo muntu angisakhumbula ukuthi chapter 40 yokhuluma ukuthi umuntu uyini oluthuli and so on. Yes. Ukwazi isimo somuntu kuyenza ukuthi umuntu angaziboni ingani u-in control ngempilo. Khonokho ukwazi ukuthi ngizakufa kwenza ukuthi nginanzelele ukuthi kakulanto engingazigqaja ngayo. Yabona omunye umuntu especially abantu bengakupha okuyi-force lokhu zenini kokungani wena umuhle ukudlula bonke. Especially ngiyakhulume lokhu ngidirecte emankazaneni kakhulu asakhula. Nxa umuntu engani muhle yazi uyaziphatha sengathi vele yena u-in control. Ekhohlwe ukuthi lezalukazi lazo zake zabazinja. Babe baba ngabantu abanjani abahle. So ukuba kwazi ukuthi ngiyafa kungivezela i-reality yempilo ukuthi anytime ngingafa. Akula definition yokuthi kuqala ukufa abantu abadala. Even umuntu emutsha uyafa. So kwenza ukuthi ngizwisise impilo ukuthi ngeke ngaphila impilo ngiyilulazise ngenze umathanda ngilimaze abantu ngikwazi abantu ngihlukuluze abantu ngicontribute negative empilweni kulokuthi ngicontribute negative ngisaphila. So kusipha umqondo wokuthi Jesu siphathise sisaphila senze okuhle empilweni. Okunye ngikutholayo khona ngizakunikeza mama ukuthi kusibuyisele kuthini emhlabeni lapha vele siphakathi kwempikisano. Impikisano le izale ukufa. So ungaze ube uphumelele kanganani kumbe uhawule kanganani bamba uJesu uphumelele, bamba uJesu uhawula ngoba vele ukufa kulilindele ophumelele lohawula bonke kulokufa phambili. Kodwa phela kuthiwa abafileyo bakho abakaThixo bazakuphila. So fana ke unothile uloJesu, fana uhawula uloJesu ngoba impilo ikhona kuphela kwabaza kufa beloNkulunkulu. Ngithathekiswa ngamazwi la aveza ukuthi hayi vele thina sinjengamathuna. Ya akula nto engazigqaja ngayo sinjengotshani. Yikho lapha kuyisango 40 verse 6 thena verse 6 uthi ilizwi lathi memeza, mina ngathi ngizamemeza ngithini na? Wathi abantu bonke banjengotshani. Kabahlali okwedlula amaluba eganga. Utshani buyabuna lamaluba ayawohloka lapho umoya wenkosi uphephetha phezu kwabo. Impela abantu bangutshani. Utshani buyabuna lamaluba awohloke kodwa ilizwi kaNkulunkulu limi kuze kube nini lanini. Uyaveza ukuthi umuntu kalampilo ngokwakhe unjengotshani. Ngenye indlela bathandekayo nxa sisifa kasizazi bona sinjengani sinjengotshani. uIsaya uchaza njani udaba lokuvuka uma eqathanisa lamazwi kaJobe ngo-19 verse 25 kusiya ku-27 ngoba nabaza kuvuka kumahubo ngo-26 verse 19 ngabanjani uma uqathanisa lababi kuSambulo ngo-21 verse ka-8 siyini isabelo sababi kuIsaya 26 verse 14 igcizelela ngempumelo bani kokufa according to Malachi 4 verse ka 1. Asesixoxeni ke lindaba. Uma befuna ukukhuluma bana. Yeah, bengifuna ukukhuluma. Ubevulele umalakhe osevalile. Yes. Bengikhuluma ngawo amaqula amabili lawo. All right. Bengisekuqathaniseni. Ukuthi indaba yakhona iyethusa. Ngoba kuthiwa abanye bazathi khona, Jesu, mina ngenza lokho. Kuthiwa hayi, hamba, ngizange ngibekwazi. Okutsho ukuthi ngabantu abasebandleni, ngabantu abaphethe umsebenzi, ngabantu abasehambeni laba abathi siyahamba siye ekhaya ezulwini. Lesi sikhangela laphana nxa siqathanisa kumavesi esiwaphiweyo ukuthi ngobani laba abazaba lokubhubha kokuphela, ngobani laba abazathola ukuphila okungapheliyo. Babukeli labalaleli, siya ekhaya elitsha, ekhaya elingcono lapho okungasena kuba khona izinhlupheko, lapho ukufa lokhu esikhuluma ngakho ongasena kuba khona. Kodwa umbuzo ukuthi ngobani wona laba abazangena, ngobani laba abasoze bengene? Nxa sifunda laphana kuSambulo ngo-21 evesini lika-8, ithi yona, kodwa amagwala labangakholwayo labangcolileyo lababulali leziphingi labathakathi labakhonza izithombe labo bonke abaqambi bamanga, isabelo sabo sizakuba echibini elivutha umlilo lesolufa, okuyikufa kwesibili. Nanso indaba. Okunye okungithintayo ukuthi nxa bezabhubha kokuphela, ngangizibuza ukuthi manje kuzakuba njani, mfundisi, nxa uzamswela umntwana, nxa uzamswela unkosikazi, kubuhlungu ngangithi. Kakhulu. Ye, bese ngibala laphana kade sifunda ukuthi kuthiwa khona abayikukhunjulwa. Okwethu ukuthi senze ingxenye yethu, umsebenzi uhambe, esibafuna ekhaya sibasebenzele kathesi. Kathesi. Nxa ngibona omunye wami esenza okungayisikho, ngizizwe ngihlupheka, ngikhangelele lapho esiyakhona ukuthi nxa ngizakumswela kuzakuba mnandi yini. Powerful. Siyabonga, siyabonga. Yes, usebalisile lapho ukuthena iqula labantu ababi kuzakwenzakalani ngabo. UMalakhaya ngu-4 verse ka-1 la iyacindezela ukuthi hayi, awuzukusala ugatsha lanjani lempande. Lempande. Nxa kuthiwa ugatsha lempande, impande vele yesono nguSathane. Usathane. Laye akasoze njani? Akasali. Asazosali. Ye, iBhayibheli liyasichasisa ukuthi baza kubhujiswa kuhle kuphele konke du nya. Ukhona sasele ndaba, kwele ndaba ngifuna ukuthi ngibuze lo mbuzo othi ngabe ukufa yikuphela kwezinto zonke, ngabe kusithiya silethemba bani, singaphila ngaluphi uhlobo? Ngawuthiwa ukufa yikuphela kwendaba zonke, ungasithiya sikusiphi isigaba? Lokhu ngabe kulethe ukusanganiseka okukhulu, ngoba nxa siyaphelela ekufeni, ithemba esifunda ngalo ngaba silazi, kodwa sibonga ukuthi ku-Old Testament esifunda ngayo ithemba laba khona. La ngapha kithi Jesu ezele likhona. So ukufa kusenza singakwethuki, lanxa sisethuka sikukhangele, kodwa singathuthumezi zikhohlwa ukukhonza uThixo. Masibongeni uJesu ngokufa kwakhe, wavuka, wathenga, wadiliza ukuthi kufa kuqhubeke kubandezela abantu. Yikho uDavida zathina, ngizahwatshwa ngaphansi, ngoba wadeclare evuka wathi, amandla wonke anikwe kimi, ngakho lani selizavuka ngamandla ami esiphambano. Masibongeni iNkosi ngalokho. Siyabonga. Nxa omunye ekhuluma uthi yena nxa ukwazi ukugembla, yeah, anti yabazi abantu abagemblayo labantu, uthi nxa ukwazi ukugembla kungangcono usaphila ukhonze uNkulunkulu kulokuthi ungamkhonzi, ngoba nxa kuyikuthi ngamanga ukuthi uJesu yeza, nxa usufile uzabe vele ungasoze ukubone, kodwa engavele buye wena uthe kabuye, uyabe ususengozini. Kakhulu. So esikutshoyo ukuthi uyabona, nxa sikhuluma ngendaba yokufa kasifuni kuqilela abantu ku-agenda yethu. Lokhu kumele sikucacisele. Yabona umfundisi uDube enje lemuli yakhe, ulemali, ulakho akudinga, umlilo enje ulemuli, ulemali, umama enje ulemuli, ulemali. Mina nginje ngizihlalela lemuli yami, ngile basic needs yonke nginjani engiyidingayo, akulo funa imali kini. Kodwa sithi kwakhona nxa sikubona, asibuyeni kuJesu sisaphila. Kakuloza kuqila ngemali, silipha uJesu free of charge. Khetha ukuthi. At least ungakholwa kuye, nxa ungafa uyakwanisa ukuthi akuvuse, siye ekhaya ezulwini. Silokhu sikhangele ithemba kuTestament elinjani? Elidala. Siyabonga ukuzwisisa intsho lo Paul uyakufithizela lokho ku 1 Corinthians 15 verse 4 sehla siya phansi ngale, ukuthi hayi bathandekayo, nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo nokukhonza kwethu kuyize. Silokhu singaphi? Sezoneni zethu. Ya, ngokusobala kuyasiveza ukuthi bonke abalele emathuneni baza njani? Bazakuvuka. Bazakuvuka laba balele othulini. UJohn 11 verse 24 umqathanisa lo msebenzi ngo-23 verse ka-8 uthini? John 11. Ya, uMartha laphana ekhuluma loJesu Kristu loLazarus, ye, uthini? John 11. Okunye futhi engikucabangayo ukuthi alubane lingekho ithemba lokuvuka kwabafileyo, ngicabanga ukuthi lasekufelweni nxa sitshiywa izihlobo zethu, sitshiywa ngesibathandayo, kwakuzaba nzima. Ngiyacabanga ukuthi nxa kwakuzaba ukuthi sekuphelile, asaphinde sibonane, abaningi sasizakufa silandele. Lamazwi okududuzana. Lamazwi okududuzana sisele, kodwa ngenxa yokuthi ithemba likhona, siyaduduzana njalo silethemba ukuthi hayi, sizabuya sihlangane futhi. Uyazi, ungikhumbuza ebunzimeni bomuntu ofe engazange elokhu ehambela khatshana noNkulunkulu. Uyadinga ukuthi kanti abasebenzi abaduduza ngithini? Yikho abantu bazobaqamba amanga, hayi, bengumuntu olungileyo. Hayi bathandekayo, isela sethiwa selingelilungileyo, a-a. Kutsho ukuthi iqiniso abantu bayalazi, lokuthi kukhona ukwehlulela phambili bayakwazi, lokuthi ekufeni lapha nxa umuntu efe engakhethanga, sokunzima. Othi akasibayela amavesi engiwacelileyo. John 11 verse 25. 24. 24. UMartha waphendula wathi, "Ngiyazi ukuthi uzavuka futhi ekuvukeni kwabafileyo ngosuku lokugcina." Siyazi ingxoxo bathandeka phakathi kaJesu Kristu loMartha. UJesu uyafika lapho uyazosele 4 days efile. Uthi ngawo bukhona kanjani ngakafanga? UJesu uthi, "Hayi, umnewenu uzakuvuka." Uthi, "Hayi, ngiyakwazi uzakuvuka 24 ngosuku njani lokuqinisa njani lovuko." Wayelethemba ukuthi kulosuku njani lovuko. U-Acts 23 verse 8 uthini? Umsebenzi ngu-23. Ivesi ka-8. Ivesi linye lika-8 ithi, verse 8, abaSadusi bathi kakula kuvuka ekufeni, lokuthi kakula zingilosi loba imimoya, kodwa abaFarisi bayakuvuma konke lokhu ukuthi kukhona. Siyabonga abathandekayo. Siyananzela ithemba likaMartha liyavuma ukuthi asiyo Testament elitsha phela. Wayekuthethe ngaphi? Wayevele ukuthethe kuTestament elidala ukuthi kulokuvuka othulini. Yes, lindaba iqiniswa njani ngamazwi esiwafumana kuDaniel chapter 12? Aletha themba bani ngokuvuka kwabalungileyo lababi na? UDaniel chapter wonke amalokhu esiwafundileyo amaningi kuIsaya bani bani, siyamuzwa uyathinta, bayathinta ngokuvuka, kodwa nxa sesiza kuDanyeli uthinta ngokuvuka kwababi labanjani? Labalungileyo. Siwezwa njani lawa magama? Asixoxeni ngawo. Chapter 12 verse 1. Ya, verse 1 lo 2. Ngaleso sikhathi uMikhayeli, umbuso omkhulu olinda abantu bakini, uzavela. Uzakuba khona isikhathi sokuhlukumezeka okungazange kube khona kulokhu kwadabuka izwe kuze kube yiso. Kodwa kuleso sikhathi abantu bakini, bonke labo abalamabizo azafunyanwa elotshiwe encwadini, bazahlengwa. Izixuku lezixuku zabaleleyo othulini lomhlaba bazavuka. Abanye baye ekuphileni okungapheliyo, abanye baye ehlazweni lokunengeka okungapheliyo. Kuyacaca lapha, bazalwane, ukuthi ngitsho la kuDaniel ku-Old Testament uhlatsho ukuthi kulokwahlukaniswa amaqembu amabili, ababi labalungileyo. Lo Jesu ebuya wathi kulembuzi, kulezimvu. Indaba yovuko ayisoya izolo, asoya namhla, ngekaThixo singabi khona. Yikho lapho uDaniel sithi hayi, sizangena phakathi kokuhlupheka. Ukhuluma ngezikhathi zokuhlupheka zokucina lapho kuzahlukuluzwa abantu, hlukuzo lokukholwa kuze kufike ekutheni le ma-church avalwe. Uthi ngaleso sikhathi uza kusukuma uMikhayeli, uthungameli webutho lakhe. Ibizo litsho ukuthi onguye olamandla okunqoba. The very person owabafelayo. Kuthiwa nxa esukuma uyabe sezobanika impilo esebavusa. Mina kunginika ithemba lokuthi ngingaze ngibulawe yi-COVID, ngaze ngibulawe ngumthakathi, ngaze ngibulawe yindlala, kodwa ukuvuka ngizavuka. So ukuthi ngife njani asondaba, indaba yokuthi ngife ngilobaba. Siyabonga. Abantu beBhayibhili abathize labafuna iBhayibhili bayabathande ukuthi baphike igama likaMikhayeli. Sengani uMikhayeli kayisuye uJesu Kristu, asuye uNkulunkulu. Kuyini ongasiqinisa kukhonokho nxa sikhangela incwadi zikaDanyeli sonke? UDaniel 8 verse 11 no-25, Daniel 9 verse 25 noDaniel 12 verse ka-1 okaMikhayeli. Kuyini esikufunda okuqinisa ukuthi uMikhayeli lo nguye mpelampela umdali wethu? Ibizo lona kwalelithi Mikhayeli ukuthi lo ofana lo Nkulunkulu. Anti uyabona. So singakayi khatshana ibizo lona kwalo. So kakula ngilosi elamandla kumbe elesimo sikaNkulunkulu. Ingilosi zadalwa. So kuyasiqinisa. Njalo futhi kuzahluko zonke sizibalisayo uDaniel 8 ngitsho sikaDaniel chapter 2. Athi uzakumisa umbuso wakhe, uzathola ukuthi uletha umbuso abeseletha lo mbusi kuzo zonke izindawo. Yindlela aloba ngayo umlobi azozesho uJaji 12 verse ka-1, asozatshintshe indlela ade esebenza. Sibona amahluko bani kule umbhalo weTestament elidala maqondana lokuvuka kwalabo abaphilayo bathandeka kwabaseleyo. Lencwadi kaDaniel ikakhulu sesikhangela lo Sambulo 1 verse ka-7, kuyini esikufundayo bathandekayo maqondana nokuvuka kwabafileyo? Sifunda ukuthi ukuvuka kwabafileyo isiqiniseko esibambekayo. Nxa uJesu wavuka, umbhalo okutshoyo uqinisile ukuthi bazakuvuswa. Daniel uthi ngaleso sikhathi uzakuvuswa, ngapha kuthiwa khona bazakuvuswa kuSambulo. So indaba abalaleli ababukele yokukholwa ukuthi uJesu ngomlomo wakhe wakukhuluma laye wavuka. Yena nxa ekudemonstratile engumsindisi, sokungehlula amazwi akhulumile yena ekuphilile. Umlimi kasisize samukele ukuthi ukufa ngokwethu umhlaba ngaphansi kwelanga, kodwa ukuvuka futhi ngokwethu nxa silo Jesu Kristu. Amen. Yekela ngihle ngithi mina zihlobo zami ezithandekayo, baza kutsho ngamafitshane abesesivalela ngale okaNcube. Yekela ngihle ngitsho lokho zihlobo zami ezithandekayo ukuthi ukufa ayisosiphetho sendaba. Ithemba elikuTestament elidala lethemba esifumana kuTestament elitsha lithi lona abafileyo bakho bazakubuya baphile njalo. Kasibambeni lelo themba, kasidabukeni bathanda, kodwa singalahlekelwa lithemba, sizakubuya sihlanganiswe njalo. Ngithathekiswa ngabeTestament elidala. Nxa sikhangela uAbraham, sikhangela umhlabeleli, sikhangela uJob, baba lethemba kangaka, baba lesiqiniselo ngoJesu wayezakuza. Thina esiphila khathesi, uJesu sezile, usefile, sevukile, wayekhaya ezulwini. Kukangakanani kithi ukuthi ithemba lethu liqine. Siyabonga. Bese ngisithi khona kubalaleli lababukeli, isithuba lokulungisisa yilona leli, alikho elinye ithuba. Ngale kwengcwaba akusalungiseki, asilungisenini. Siyabonga. Siyabonga. Thatha uJesu ube lokuthula enhliziyweni yakho. Amen. Ngoba inotho lani konke okomhlaba ngeke kukuphe ukuthula. Kasibeni lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga isifundo esihle lokusithungamela ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Cela ukuthi senze izinqumo ezizakusenza ukuthi sifinyelele ekhaya ezulwini. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Amen. Amen.